Hello, ripengrang, rimchaksoa. Da·alba anga gital reaction video-ko anga ra·bataiaha. Ian ong·a channel-de jekon anga git ra·bachim ra·napachim da·alde ian ong·a bini channel-ni bimingde ian ong·a RM Marak. Maina gipin ong·ja angni mosa buning dake nangan, biaba Marakan. Demina an·ching da·o betbet damgija bini video-ko a·bachengoni bon·on an·ching niangna maidake nika bini video-ko. Music-rangde tip-top. Music-rangnan srogetna gitik gitik dakaijok. Nang·ni burade angna baten siljana. Haida, bang·bata me·chikrangan me·asako jekirotgipaba dongajokona. Me·asako jekirote mingna last-ode madakana. Ong·sigipa jaoni galchipgipa me·asarangkosa ra·baska me·chikrangba. Iako tudongen biaba gitkode tarijok tariade. Haida bina bate silbatgijarangkon man·akon roe me·chikde. An·ching niangkuna. Ex nang·ni biakode cha·ja. Chamitingoba anga mande namja. Haida pokoti dake cha·gipaba ong·a. Ikode haida bini nang·ni haida mikchae mingna jaoko man·gipan pokoti dakeba cha·ong·noa. Ikode darangba nikachamo. An·ching niangkuna madake nika video-ko. Chroknaba changa bede. Kong·get, kong·get dakpile chrokata. Bilongen ia video-ko angade an·tangde bilongen namnikbea, gitrangba, sound quality, music-rangba bilongen tip-top. Maina music-koba an·tang taria, gitkoba an·tang tarienga biade. Maina darangba tarija, an·tangna record ka·enga, an·tang tarienga biade. Demina ia video-ko namnikgenchim ong·ode anga bini video-ni original-ni video-ni link-ko anga description-o on·atgen. Na·simang re·angenba visit ka·na ba support ka·na gualpanabe. Mikkangchi aro namnama bini video-rangko, gital gital video-rangko na·simang niksona gita. Demina an·ching hai niangkuna video-ko. Video-on cassette jam ong·a dakenga, maike. Hei, cha·ja, cha·ja. Ai, gitkon man·jarang paoba. cha·ja. Nang·ni mikcha mitingoba anga mande namja. Okamoba i·angjawa nang·ni bia dal·ja. Nang·ni burade angna baten silja. Ha. Oe nang bura ai, da·nang noktang cholie, kanteoba dongaha, bini a·tot scooty, kamkode ka·jana, rakahakon kangkare, pantio dake bokoti. Hei, cha·ja, cha·ja, ex, nang·ni biakode cha·ja, nang·ni mikcha mitingoba anga mande namja, okamoba i·angjawa, nang·ni bia dal·ja. Nang·ni burade angna baten silja. Chroknarangba changa da·nang. Video-de ianon bon·aiaha, indiba video-on niasu ong·ja dakaijok, maina cassette jam ong·a gita dake, cassette mattak dake mona bano banoba stuck ong·a dakaijok. Jeba ong·bo, anga na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina na·simangko mitela. Demna na·simangna anga ia video, original-ni video-ni link-ko na·simangna description-o on·atgen, na·simang re·angenba bikoba support ka·na ba visit ka·na gualpanabe. Mikkangchi aro bini namnama video, gital gital video-rangko man·sona gita. Demna na·simang angni channel-koba nian baksana na·simang angni channel-koba support ka·na ba visit ka·na gualpanabe. Aro mikkangchi aro namnama video-rangko anga ra·bataigen na·simangna. Aro mikkangchi angaba, anga an·tangba miksonga gnang, maina git angaba record ka·na ba tarina gita angaba jotonde ka·enga. Indiba anga bosturang chu·ongkujaenga, bostu da·o anga mingsa nangkuenga, bostu ra·na gita. Ia bostu mingsako man·ahaode angaba gisep gisepode gitrangko tarie ba record ka·emna angaba upload ka·na miksongenga. Demna da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.